Tuna isei nom u chu ahile, jail a kona kahung potdoh thusim hi. Jail a hi kaum hi iboipi ding umlou ahitan. Kanao ahung thi a, aloipa in tun Michael Lamjathang iti pau ahin, Biren koma iga thumdoh a le, jail a patna hungdoh thei kahi. Kanao hi ahinkho nei beilou henlang le, tuni chan geiya hi keima songkul tang ding kahi, ibola songkul katan a, ipi ti kahung doh ham ti chu seitau hite. Pu N Biren Singh hin Kukite gam hi adeicha maman, Kukiten hiche lai a hin song thupi tah Anglo Kuki War song chu ini tung uvin, Pu T Lunkim in thenso sah uve. Hinla Biren kichat jeh le lunghol jeh in hiche Siai Sana song chu ibotdoh tauvin, akhel itung uvin ahile hiche akhel chu ijep keh kit tauvin, chomkhat jouvin namphu in song chomkhat thingnoi a itunsah kit uvin. Hiche press release kadei pouve, kapom pouve ti jeh chun keima jail kagalut kha tan ahi. Hiche Sajiwa a hin lha 6 jen kaumin, hiche Sector 6 kaumna u chu ahin, hiche lai mun hi kakijepna mun u ahin, hiche Siai Sana song jeh a jail kalut hi keiman kathoh lal pen chu ahin, ajeh chu kanam miten kathoh gentheina khatcha nahet lou hi. Hiche jail a kaum sunga hin Pi Kim Vaiphei jong athi in, Pu Janggin Baite jong athi in, Pu Holngam Haokip jong athi in, Pu Nehginpao political scientist pa jong athi in, kei jail a kahung doh ni chun aban kit a Pu Khaikholal KSO President Menglal jong ahinkho ahung bei kit tan ahi. Hiho jouse chu themmona neilou lekhabu a keiman kicheh sel in aning akah gei in kajih soh kei jin ahi. Ahin tunia kahung potdoh ni kanaopa lung chunga kahoulimna joh chu veu te kati nom in ahi. Masa phat pha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Chule keiho ucha hi thanopna jong chom cheh ahi jeh in, kanao loi le pai ho jong khatcha kihe jou pon. Chule kei jong jail a patna hungdoh kahi. Ikilamto na ding hi, hichun hi khan thoh lal mama. Hijeh chun kei hi government het jong kahi pon. Kukiten song iphung hiche pa hi, Mangboi Haokip, KNA president kiti chu 2017 a Henglep a kapa election tehna ni thi a phulahna dinga ILP chunga iboi phat uva KNA kani pupa register lhin a chu Aisana song kitha khat bep a chu. Hiche chu Pathen lhacha ho koma kikilhan doh a hiche tong dinga, hichu kabol lhah le, khonung le kei jong kagisih ding, ichate, itute uvin jong ahin thoh lal diu kamun. Hiche a chu thi dinga kipedoh kahi bouve. Kavangphat na hingin kahung lhun le, kei case 150, 504, 505 panpi uve. Arbitrary arrest, human right violation sangtah ahi bouvin. Che interrogation a chun KNA register chu khat ani hin nalai a chu kathah bol pa hi. Gunda vo ai vo thei lou hi. Kukite kiphin dam ta ngaito hi. Ahin langa ken kabol chai le, Pathen dinga kabol hi. Kei imacha kama thei pon. Pathen mina kikatdoh chu, Pathen nopna lou chu, ipi iso ding ham ti chai bou. Nam sunga lamkai ding kiti hi tahsan thei thei, ihing hoi hoi diu ahi bou. Anu sunga patna jeep le car le bodyguard puma hung lhaidoh ding koima um pon. Ka inkoten jong hiche a ka involve pa hi aitah patna eideipi lou. Ka naopa jong hin aitah patna eideipi lou. Suppose mina police a patna kiman a, Kuki thu ahile ta kache hi. Ahin ipi thu jong khe pon, Sekmai a kitransfer hin. Chubana interrogation hi nikho in ahi. Nam lamkai hon ihung lhatdoh diu ham ta kana kinem hin, ahivang koima um pon. Ahijongle, kei ka tao e. Ka case chu kan vet na le chun, Mangboi Kuki kiti, Jingwal pa group neocha khat na, thil hung kiso, CM pa challenge, kani chungchang a bol chu hi. Kei chulang chu ka lunglut na jong ahipon. Like jong ka bol pon, comment jong ka bol poi. Ahivang CM koma ngaidam thum lou le, na potdoh lou ding ahi ti. Chua chun thum jong leng nan post, an post kit uva le, hichu kei ni mat thotho diu ahin. Hiche chun phaten kihol doh le, kei chuchu ka hipoi. Manipur government in iti, ilakip nahi mong mong diu ham. Fake account, fake government hina vanga, hichea hi thil kibol ham, Bin Laden kiselna bon min holdoh thei le. Telecom service toh kitho uvin lang phaten kihol doh uve. Human being has right. That is called human right. Salman la nan ngol kiphina bol kin fast and to that ka bol mo ahipoi kati. CM chunga ipi lungnop mo nanei a isana chu hita chu thil nan suam. CM chunga keiman imacha lungnop mo na kanei pon. It is to save all history. Tuni nikho eiho hin thil hi isei a le boi, isei a le boi khat um kit. Tua kin kan bol pen chu ahile adang ahipoi. Khonung le ithusim hung kijop thei ni dinga kikhat hin. Ku Anglo Kuki War ti pau hi historic ahi bou in. Songthu phu kit pau jong chu historic ahi kit bou in. Hichea min in nui mong pe ala bana piung kisu dam ti pa chu ka boipi ahi bou. Kei tu gei a thi dinga kipedoh kahi bou. Ka naopa jong KSO a hita mipin nahung up theina chung uva ka kipah e. Pasal thia thi jin Pathen ka thangvah ahin. Kihou chala nei le gou kidamdoh pen ahin. Tu hi thingnoi mi a kum 5 lang ni 5 in chen jong um thei lou. Abana kei jong hi imacha mong mong lou. Kei ana chu mature tah a ana bol mam ti pon min thu sei in ahinla ithu current topic pa chu ni pian ko ham ti phat le chun khat le khat lou hi la chu, chu kibol jing ahi bou. Tuni nikho hin sei ding um in, im ding um in. Ahivang ken ka bol he le. Tukal nei dinpi tauvin. Kuki Inpi ho kithopi kahin. Nam natong ho jouse kithopi kahi bou. Lokam a ka taovin Pathen, kani lei la ka bol pon hichea ka nam miten bol mana. Ngaidam ka thum ding tam kati. Joseph was also in prison. Joseph jong songkul lut. Songkul a ka lut nin laiya James Kuki ho jong khu. Athusim in la doh a le. Manipur government kichepna, nan do jong thao ahi bou ve. Disappearance chu. Abana mang khu ipi dam. Jat la la, jat neo pen hi ho la, kom te hi jong la ka potdoh dai tan tun gen kidan poi ti. Thil hi tunin sei jou pong ting. Kei tabang ho hi, tua hi government in case tampi pan pe a le mat thu le mat thu na ban ka hin khu ipi dam jong ka sei thei pon. Ahin fake account Mangboi Kuki chu kei kahi pon, Mangboi ho Kuki te Mangboi ta kisim chu kahi. Hiche chu The Tears of the Innocent kiti, jail sunga kan, jail sunga jong chun, Meitei pao a Bible khu kan leu in chong chu CFC kiti keiho mo pon chu kithopi pi jing diu ti. Tuni nikho a KSO te chu hin, chule abana TSA ho hi. Ka nao loi le pai jouse jong, he jou poi, hijongle, tuni nikho a, aloinu hin, ka insung u hin, nung lhamon na chung uhen, ka kipah un, keiho jong. Politics ka ngah nunga, hiche nampi laicha pehna thilbol kahi. Ka ngah jongle ka ngah thei pon, ka bol jongle ka boldoh thei pon. Ahin ka ngah le, sei thei keu keu a ka sei. Hia le, oimona chu kei ka chan ding in ka kingaito. Hiche pa hin nai tohsah ahi. Tuni nikhon jong asei dinga lom hoi phatea phung u ding. Pu Bro issue a pat na refugee status kitho. Eimi te international boundary nia cheng hiuvin, British te hung a chu cheng masa uvin boundary chu kiol kai hin political administration dinga kai mai mai uve. Hichu eihon hichu chang sei thei ding um pouvin. I kitho diu ahi pouvin. Hiche ICNC a 17 October 2019 a ani ngaidam uva jongle, ngaidam nin lang, eima vang chun ihet u vang kibang pon tin. Hiche patriotism kiti hi party del del ngai pon. Mihem khat in ihin thei chan a hin bol ding pa chu hi. Ka bol thei chan bol a, jail chu ka lut in, ka lhasetna khat chu ahile, nampi ni ti song i phu a, pagong te pa cha, phul ni diu sa ham. Ka chate ni phul ka do in. Hung gop tul tul tin, ka von jouse jong kitho lai, hiche jail von ka kivon dan a, hung nalai kai. Hiche chu tuni nikho, ka naopa, nam thu a lai a, hung na, no, nung lim jiu a, lamkai am a ka sei hi. Chule, ka haosapu, ti jong sei pi ko, ka mong a chun len tu, len ta khat sa lang ka tha lai u. Chubana, in mun khat i kipe kit in, Ken kani kha e, ka insung mi thi um in da katin ka naote nung vil a chun a chi nam val a direct nung pudoh mo lungneo e nung. Pola koi thi ding ni gin mo ham ti. I u i sopi i nao i nu thi a le nung ko diu ahi jing. Chuchu government in phal ding kati. Ahe ding ti ka bang e. Tuni nikho TSA te, Pu pa hina in, Pu Michael Lamjathang in mi hung boipi in, kei jail a pat na hung doh hita, ipi pi case ho ko akap diu jong um jin nalai in, a inkote an hung nga, ka inkote khat cha kamu lou u chu, kei jong ka kicha e. Nanao loipa kahe til, o, Tengnoupal lang mi ahile. Apha nai kan tin, Michael Lamjathang kahe an ti phat chun kalung among in. TSA hin, Thadou Inpi hin, Kuki Inpi hin. Khat toh hai chu khat in toh toh peh diu ahi pon. Kasei bang in, eimite thu hi sei a la boi ding chu hin, Anglo Kuki val jong aumpoi ta, Meitei ho sen Disama thupi sa sao. Jail sunga jong chu, kei a nampi kiphin dam ati nalai uvin, langa hi. Sangai Express ho, Eimi Times ko na le, adei dei in kisei jong chu tampi aum in, ahi jong le. Kahet jeh in het lou jiu hin. Chule Pathen hou hi a china na kipei pei e tiu vin na sei jong aum in. Pathen hetna dihtah in iphat le i hangsan diu hin. Na than tabang a, nampi lamkai ho dihmo na hin social thei um ni niu le chun nampiu chu abaisa khangtou ding hin. Tuni nikho ka naopan hung upna chung uva ka kipah uve. Keiho ucha ni macha ho nehsah jong ka nei pou. Kei jail lut ding upa chu thi ding tam kati. Sot tah tu kahi. Hemang bai nang kipei ji a tin. Kholkhomang mounu ka nao choi hen ti. Heolin jong kithou tapoi ti. Athi tam kati. Ani go u si ju lockup a kona na kaidoh u le, na kaidoh jou lou hen ti. Tuni nikho a nampi kiti hi Pathen sem hi. Pathen het ni val ma chan kan pun te. Ahi jong le, i thi tokah uva chu, upo jong kisoh thei chu lou, Kuki chu Kuki ti ji. I thusim u jong sim be be ding um poi. Mingol te bon, Meitei ten in niu nau chu. Keihon ti kajih be uvam, keiho toh gal kakisah nauva chu, Khongsai gal lam lam um intin. Kakidoupi u, British ten ajih u kalah uva chu kavet uvin. Laiya nangho third person ho sei ding imacha umpoi kati. Tuni nikhon imacha kasei jou pon, ahi jong le. Ajou le chapang ho ka in lang kache intin. You are the decider kiti. KNA president mina. Kani jih lekha 2017 a, kapa phula dinga Henglep ma election kani tet got na. Kajih chu, kachate hon galah peh uvin tin chuchu, ijat um ding tam kei hin. Chuchu kahoppi nom uvin, nei kilah peh teitei uvin lang. KNA kiti hi koima chan jong japha poi. Oi pu Seiboi, KL Seiboi khat hi kakibohsah. Pakai meng ho chu live lut phat na chu disqualified jong chu ahipon. Defunct party a um phat na chu. Chule i symbol louna chu lim jong chu umlou hin, reserve symbol a chu 15 years chan gei ngau um thei lou hin. Atha beh a kibol hin chuchu tuni nikho mipi masanga kahi khat hin. Hiche Indian hi federal structure ahi phat na hi, i gamkai u thu kisei hih uva le hoi khat. Nampi pa sumin gamsung khansah pon, akhantousah pon, lamkai phan pon, akhantousah ahi. Hichu kasei nom hin, keima imacha kahi pon. Nam miten, Kuki nampi taona hon. Ani nikho a, atao taona iti ho, ani ngol a taona te ho. Nampi laicha pet le, tila, lamchan a ILP chunga lim an tahdoh a, nampi ahinna amu banga. Tu chunga jong chu, keima hina imacha kabol thei umpoi, chong kan thetdoh chu, natong a um a, jachat, inchen kisuh lou toh, election a nomination po a fail toh, register KNA kabol doh lal toh. Hiche chu khat na a thu chu Pathen a kon hin, chuchu kahin sei jong sot tan. Ama thei ama jong le, ama hi in lang. Kakipah e tina kahin sei hin, lekhabu chu jal the decide, The Tears of the Innocent kiti khat pa kahin jih le, jal a pat na chu pa. Ipi ham ti ho chu imu diu hin chule. Tuni nikho a kanao, aphat lou a, ahi khat lou chunga, pasal kasai, chule. Adam lai sunga bol thil, na ngaida thei. Thil tampi pi seidoh ding ahi. Chu jouse jong chu ngaidam den lang. Kei jong jail a kakim sot ding kalhu jong du da ta hi. Eimite, ipi movement nei uva, eimi bou kihet het min jong khu torture le ha ne pen uvin. Ahi chu hi kan fight to pe hi, mol jat bang khat jong kanei hi. Ahi jong le pam lang khat na bol ding, human right mangcha a ibol diu, ijol lal diu macha umpoi. Athu ahi thu doh tho, thil ngen ahi bou ve. Kasei khu lama jong le, ngaidam uvin. Kakipah e. Chu tante. Aban hin kou kit ing katin. Kuki History Channel kiti hi keima sem hin, sopi subscribe nabol hih lai a le subscribe bol in, thu Thu le la tampin hetbe um ding ahi, hiche awareness program ma dinga kibol ahi. Na subscribe na le kisih hih be nate, kakipah e.